ja Rakvere Tarva tagamängija Egert Taller on meil kaamera ees. Et Egert, et 40 punkti on seis tablool siin sinu selja taga, et oskasite te ise seda uskuda, kui te bussiga siia sõitsite? Ei, seda ma kindlasti enne mängu oleks arvanud, et me 40 sõidu kui lähme, aga ma jah, ei teagi, ma ei oska öelda, et me saime omad visked, panime seal mingi tulle kotti mingi, et saime nagu nii-öelda selle veduri käima päris kõvasti, et uus lätmane pani seal müts maha päris hulle seal vahepeal kotti, et see andis kõigil metsel energiat ja Pärnul vastupidi teine poolega jooksiks rünnaku pool, tundus, et jooksis kuidagi kokku ja et ei saanud oma asja käima, aga 40 punkti, see on tõesti imestanud, et tsukene lõppu vahe käi. Rääksid teisest poolest, kui ma õigesti kokku liitsin, siis 47-15 oli teine poolega, et mis seal siis veel juhtus, et kas Pärnu lasi nagu täielikult nii-öelda masti maha ja teil kõik õnnestus? Ma ei tahaks uskuda, Pärnu on pigem vastupidiselt, et me poolel ka rääksime, et kui üldse keegi satsidest on, kes lõpuni võitleja, siis on see Pärnu. Et me oleme tegelikult valuselt saanud samamoodi mõned mängud, kus on poolel plus 10, plus 12 ja kolmanda veerand 5 minutiga on see vahe sulanud. Et eks me teadsime, arvasime, et nad tulevad agressiivselt peale, aga täna nende poolt jah, et nagu juba onnestanud nii-öelda esitus, et ei oska öelda nende poole pealt, mis valesti läks. Ja sa mainisid juba ka uut lätlast, et kuksiks kaks esimest mängu ja kohe on nagu korralik jõud olnud ja paneb visked kotti, et on ta nagu treeningul ka selline mees, kes kohe kui tuli, et sa nägid, et sealt midagi head hakkab tulema? Ma ei ütleks, et trennis kohe midagi nii hullu nägin, pigem vastupidi, et ma teadsin, mis, et ikkagi mees on mänginud Itaalia ja Hispaania kõrgliigas, et mingisugune klass peab olema. Eks ma arvasin, et võibolla küsimärk oli võibolla see vormi pool, aga ütleme, minule üllatusena sellises kõrges eas ja mänginud päris nagu heades klubides, et töö siuke eetika ja kõik on nagu väga, väga korralik, et ma arvan, et ta siin läheb meil ainult nagu paremaks. Ja tundub, et teil see nii-öelda sisekeemia või selline ühtekuuluv tunne, see sai hoopis nagu jõudu juurde uue mehe tulekust, et ei olnud nii, et keegi tundis, et kaotas minuteid ja võibolla läks nagu kurvaks selle tõttu, et vastupidi täna vähemalt küll kõigil meestel silm särad. Ei, absoluutselt, nii on niimoodi kõttu, ma näen just mängid igal juhul, et vahet ei ole seal, kes seal punkte vistub, et kui võistkond mängib nii, nagu me täna mängisime, siis on see tõesti võistkond mängida. Ja üks asi, mis te totaalselt ära elimineerisite, et Pärnu on ju Eesti klubidest üks parimaid lauavõitleja seal Kraamo selja taga täpselt ja ründelauas kõige võimsam, aga ründelauas vastupidi täna teie domineerisite täielikult. Üllataval kombel, aga eks me teadsime, et Jaunsems ja Kirves ja ka Plaus, et nad kõvasti kõik käivad lauas nagu noppimas ja panime natuke rohkem rõhku sellele, et nende nii-öelda need agressiivsemad lauas käijad nagu ära blokeerida korralikult. Täna see kandis Vilja, omal poolt meil pikad tegid ka rünnakule ründelauas väga korraliku töö, et pikad jälle meil. Ja teil on juba kahe päeva pärast uus mäng, et kuidas te Tartu vastu lähete? Samamoodi nagu igale mängul, et ikka võitma ja täiega, et väga kaua ka üks ei saa seda nii-öelda võitma nautida, et homme ilmselt juba väikene mingi trenn ja ülehomme läheb mängu. Ja viimane küsimus, kuidas sa tunned, kas nüüd teil nii-öelda kõik pusletükid, et nii-öelda play-offiks relvastumine on valmis ja olete valmis nii-öelda kõva lahingut andma? No, tahaks loota, üritame ikka paremaks võtta saada trennis ja üksteist natukene veel paremini tundma õppida, aga ma arvan, et me oleme õigel teel õiges suunas võimma. Aitäh sulle, edu! Thank you.